Чӑваш Енре пиллӗкмӗш хут «Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ» акци пуҫланчӗ. Хисеплӗ хуралта тӑрса ҫӗршыври шкул ачисем вӑрҫӑ паттӑрӗсене, ҫапӑҫура пуҫ хунӑ салтаксене сума сӑваҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӳ паллине кадетсемпе ҫамрӑк армеецсене тыттарчӗҫ. Юнармейцы Чувашской Республики на торжественное мероприятие, посвященное открытию всероссийской акции «Часовое знамени Победы», построены полковник Чехов. Здравия желаю, товарищи юнармейцы! Ҫӗнтерӳ ялавӗн копине йӑлана кӗнӗ йӗркепе кадетсем вӑрҫӑ ветеранӗн аллинчен илеҫҫӗ. Ӑна вӗсем хӑйсем вӗренекен шкула илсе кайӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса хурал тӑрӗҫ. Малалла ытти вӗренӳ учрежденийӗсене парӗҫ. Ачасем ҫав ялава хӑй аллине илнӗ чухне сисетпӗр, ӑнланаҫҫӗ вӗсем ҫав асаттесем мӗнле пысӑк ҫӗнтерӳре мӗн чухлӗ юн тӑкнине, мӗн чухлӗ паттӑрлӑх кӑтартнине ҫав мӑнукӗсем хӑйсен асаттесенчен тӗслӗхне илни вӑл курӑнать. Акци пӗр уйӑха яхӑн пырӗ. Паянхи куна пурӑнса ҫитнӗ ветерансемшӗн ҫамрӑк ӑру историне хисеплени, вӗсем аслисен паттӑрлӑхӗ пирки манманни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.